Эҕэрдэ Сахам сирэ! Эһиги Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания телевидениетигэр Өркөн өй диэн билиини тургутар биэриини көрөҕүт. Уонна мин ыытааччы Георгий Белоусов. Бу чаас устата эһигинниин бииргэ буоларбыттан олуһун диэн үөрэбин уонна дьоллонобун. Күндү доҕоттор, бүгүн бээтинсэ хайы-үйэ сөбүлүүр биэриибитин бары дьиэ кэргэнинэн көрөргө түгэммит тосхойдо. Сөп, оттон ааспыт сырыыга биһиэхэ устудьуоннар кыттыбыттара. Ол курдук Максим Кирович Амосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет Россия Хотугулуу-Илиҥҥи норуоттарын тылларын уонна култуураларын үөрэтэр үнүстүүт устудьуоннара. Бастакы курсун устудьуоннара, ол курдук Никита Аянитов уонна Алексей Борисов. Үтүө киһинэн. Үтүө киһинэн уолаттар. Дьэ, билиҥҥи туругунан кинилэр үрүҥ көмүс мэтээл үһүс ыйытыытыгар кэллилэр. Эп да. Ол ата ортотугар олох. Эп уонна биэтэккэ чугаһаатыгыт, кытаатыҥ. Чэтон биэриибитин билигин хаҕалыахпыт олор иннинэ күндү доҕоттор. Мин эһиэхэ оттон манна кыратык биири эмиэ кыратык этиэхпин баҕарабын. Ол курдук ааспыт сырыыга биһиги болбукта туһунан ыйыппыппыт. Дьэ, онуоха бу хоту улуустартан болбукта диэн биһиги бу атын үүнээйини ааттыыбыт дииллэр. Ол эбэтэр намыһах, умнастаах, хойуу мутукчалаах, киһи сиирэриэхэлээх бэс бииһин үүнээйитигин эппиттэрэ ону курдук итими сөпкө этэҕит. Ол гынан баран болбукта диэн тылбыт доҕоттор икки суолталаах. Биһиги бу саха тылын быһаарыылаах улахан тылдьытын 15 туомнаах тылдьыты онон туһанабыт, мээнэ ыллыбыт да халлаанта тууда ыйыппаппыт. Онуоха болбукта диэммит иккис суолтата бу түөлбэ тылга туттуллуон сөп моруоска отоно ягода морошки диэн этэллэр. Онон мөккүһүү баар буоллаҕына холору мин санаабар өйдөөтөххүт булу дии саныыбын. Мин биллэн турар бу улахан тылдьыкка тирэҕирэммин ыйыппытым. Сөп. Ити курдук уолтар билэмҥит? Ааспыт сырыы кэнниттэн туох бэйэҕитигэр түмүк кэллигитий, туохха ордук кытаатыахпытын наада диэтигит эбэтэр олох иҥнибэккэ эппиэттээн иһиэххэ буккуллубуохха наада эбит диэн санаатыгыт туһуохту? Эһиги ааспыкка холобур биир бар суох хаамыы үчүгэй көмөҕүтүн, тирэх көмөҕүтүн туһан туттан кэбиспиккит. Дьиҥэр эппиэтин билэр этигит. Вот. Онон туох дьиҥэ кэллигити эбэтэр долгуйбуккут да ааспыкка. Сетан туох буллаа дьэ эн биир. Биэрии бүтэн эрэр этэ дьон наһаатар. Онон биэрии бүтэн биэрии бүппүтүн кэннэ оруобуна туран хаалан баран хаалбаппыт буо диэммит. Аныски биэриигэ эмиэ манна кэлэн олороорубут. Чэ үчүгэй. Онон ол баҕа санааҕыт туолла. Чэ билиҥҥи туругунан эһиги дьик боруонса мэтээли ылан олороҕут. Сөп да. Тыл гынан баран тупсара түһүҥ. Үрүҥ көмүс мэтээллээх барыҥ. Үрүҥ көмүс мэтээли эмиэ мээнэ ылбаттар аҕыйах киһи ылар. Онон ол кэккэтигэр киириҥ, бастыҥнар кэккэлэригэр. Оттон аһара табылыннаҕына биллэн турар кыһыл көмүс мэтээли ылаарыҥ диэн баҕарабыт. Биир көмөҕүт баар, биэһэн, биэһэн диэн. Сөп да. Олох сатахна туһанаарын. Чэ, күндү доҕотторбут, ити курдук биһиги сөтөгүл санаттыбыт уонна дьэ оонньуубутун саҕалаатахпыт буолуохтун. Ол курдук үрүҥ көмүс мэтээл үһүс ыйытыыга. Чэ, бастаан хааскыты көрүөххэйиҥ. Эһиги ТБХ хаһалаатыгар үөрэнэр оҕолор устудьуоннар эбиккит. Онуоха бу хайдара эһиэхэ сөптөөх оҕус ыйытыы кэллэ быһалаа. Бу саха биллиилээх этнограба, фольклору хомуйааччы, кыра айыы үөрэтээччи Сэһэн Боло олорор. Дьэ Сэһэн Боло төрөөбүт аата ким диэний? А, ким? Тере онуоха варианнар бааллар. Георгий Гермогенов, Дмитрий Дичковскай, Николай Антонов, Михаил Иванов. Дьячковскай. Николай Антонов диэн чөркоолог, Михаил Иванов диэн били Миша Иванов Даланныын бииргэ туох репрессия түбэспиттэрэ. Багдарин Сүлбэдиинде Михаил Иванов. Гермогенов. Михаил Спиридонович Иванов кырдьыктаана Багдарин Сүлбэ. Георгий Гермогенов диэн ханна республика Мин билбэтим. Онон эппиппит бу буолар Дмитрий Дьячковскай. Дмитрий Дьячковскай. Эһигини үөрэппиттэрэ дуу эбэтэр бэйэҕит көннөрү билэҕит? Атын араас тохтаргейн анык социальнай ситимнэргейн баар булааччылар. Сирэйдэрэ, онно кинигэлэргэ эмиэ. Көрөн аһарааччыбыт. Онон эһи анаатыр сэһэн боло. Бидэһи көмөҕүтүн туһаммаккыт. Ох. Эя Ох, кини кини. Ох да. Гермогенов тимин ким билбэппин. Бу эн эппит киһин, бу булла билери пресетеспит киһи. Оттон булдарын Онон Б. Дмитрий Дьячковскай. Дмитрий Дьячковскай хоруйуллубут уонна көрүөххэ. Сөп дьэрэ, сөп тус сыыһа дуу. Сэһэн боло диэн бу саха биллиилээх этнограба, фольклор хомуйааччы, кыраайы үтээччи, төһөлөөх элбэх оттон кини хоруйууларынан, кини чинчийиилэринэн биһиги сахабыт култууратын бүгүҥҥү күҥҥэ диэри билэ сылдьарбыт буолуой. Онон дьэрэ, ону эдэр ыччат билэр эбит туһуга көрүөххэйин. Молодецтар, доҕоттор Дмитрий Дьячковскай. Вот, оттон Георгий Гермогеновы билбэтигит. Баҕар, оттон эмиэ үөрэтиэххит. Георгий Устинович Эргис диэн аатынан биллэр кини. Да. Аты би эмиэ фольклору хомуйааччы. Эргиһи билэн бээ буолла, кынан Вот. Гермогенов. Аты кинилэр Распанится Гермогенов диэн. Оттон кэнники олох Эргис диэн Распанины ылыммыта. Кини уола Георгий Георгиевич Эргис мин философия учууталым этэ. Ол инчи билэбин. Эп да. Чэрэ үчүгэй үһүс ыйытыкпытын хоруйдаатыбыт. Аны төрдүс ыйытыга киирэбит. Анан дьэрэ үрүҥ көмүс мэтээл төрдүс ыйытыга. Билиҥҥи Турция суруга-бичигэ ханнык алпаабытынан сурулларый? Османныы, арабтыы, латыынныы, арамейскайдыы. Арамейскай диэн. Османскай буолбатах. Арабтыы диэн Арабтыы эмиэ буолбат. Арабтыы хайдах да буолбат. Чаллатыыны эбэтэр арам арам араме туох сини? Арамейскай. Арамейскайды. Латыын. Хадар латыын диэн хин били чугас соҕус хадар. Э? Латын диэн кудуоти. Английский тупа. Латыынны диэн латыынны хиппаралар иннин малабыт. Оҕолор атты хиппара. Э, арабты хиппаралар. Хо, латыынны от латинского иннин маллашлады теорияларга. Ага, Ага. Латынны. Билиэттэн Турцияҕа бары көрөн билэн олорор булуохтааххыт. Биһиги бу аймахтыы омукпутугар Турция дойдутугар улахан иэдээн буола турар сир хамсааһыныгар сүүрбэ тыһыынчаттан тахха киһи олох суорума уһууланна уонна оттон элбэх эчэйбит, бааһырбыт дьоннор элбэхтэр. Онон бары аан дойду үрдүнэн биллэн турар кинилэр тустарыгар үҥэбит, кинилэргэ бары үтүөнү баҕарабыт. Онон ыйытыыбыт кинилэргэ сыһыаннаах буолан хаалбыт. Билиҥҥи Турция суруга бичигэ ханнык алпаабытынан сурулларый? Таби бу доҕорбун кытары үбүлэһэн үбүлэһэн бараммыт билиҥҥи Турция суруга бичигэ латынныы алпаабытынан суруллар диэтибит. Инне диэн ити мунньахтаатыгыт да мин хаҥаралар билимэлэр. Сөп. Онон латынныы диэтигит. Чэ, латынныы буоллаҕына, сөп. Зато латынныы диэн бары иһиттилэр. Эһигини бүтүн республика истэ олорор. Онон чэ, сөптөөх хоруйу баһаалыста компьютер бүккөрдөр. Латынныы. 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 Дьэ молодецтар, дьэ үчүгэйдик таайдыгыт. Оттон биһиги сахабыт тыла эмиэ Новгородов алфавитын эмиэ латынныы буола сылдьыбыта. Бастаан латынныы да Хадарари маарынатан. Онон аймахтыы инде хоппа. Вот. Онтон бу латынныыга кинилэр кимтэн Ататюрктан көһөллөр. Итиннинэ Османская империя дааны арабтыы хурья дьаһайыбыттар. Э, да. Ага. Оннук историялаахтар. Онтон дьэ бу республика буолаллар. Онно суруктарын бичиктэрин бу латынныыга көһөрөллөр. Уонна дьэ түүр тыллаахтарын өрө туталлар. Онно симин алҕаһабат буоллахпына, онно ол президеннэри Ататюрк биһиги Пекарскайбыт тылдьытын, үс туомнаах тылдьытын онно олох бу биһиги тылбыт били тирэҕэ биһиги биһигинээр былыргы түүр омук тыла диэн оннооҕор музейга харайан. ууран ытыарар. Ататюрк мавзолейыгар. Мавзолейыгар бу бу Алексей Бэкке билэр эбит. Эт онон инник биһиэхэ үчүгэй историялаахпыт, биһи көрөөччүлэрбит элбэҕи эмиэ бэйэлэригэр тугу эбиммиттэр ол иһин үөрэ эрэн уопсайынан да оннук бу. А? Бу биэрии уопсайынан да оннук диибин. Дьэ баһыыба да оннук Никита, ол гынан баран дьэ билигин ыарахан ыйытыы кэлэр. Дьэрэ. Хэп, дьэрэ. Нельма балык сахалыыта туох диэний? Балыктар төһө билэҕитий? Быраҥаатта сыалыһар бил тутчах. Мантан же маны хепке хоруйдаатахытына үрүҥ көмүс мэтээли ылаҕыт. Ылыһар, ылыһар точно буолбатах. Быраҥаатта диэн биһи хааччыбыта, алтааччыбыта. Сыалыһар диэн манны бытыктаах улахан атараҕа хааччы. Онон уччалыга хатыннык тут туох диэн нельма диэн. Нельма диэн хоту им баара болу ди. Нельма иннечилер ди. Хоту уота туора нельма иннен. Бил диэн күндү балык буолуохтаах. Биһиэхэ бил диэн күндү балык дииллэр. Тутчах буолуо. Бу эбэтэр хайдаҕа эбитэ Эрэ, кытаатыҥ эрэ. Ханатабыт эһиэхэ биир көмөҕөт баар. Ыалыһар эбэтэр тутчах диэн оймун. Ыалыһар атыннык туох дииллэрий? Никита Аянитов Үөһээ Бүлүү Балаҕаннааҕыттан сылдьабын диэбитэ Алексей Борисов Таатта улууһа. Кэбээйи. Э, Кэбээйи улууһа, сэ простыгын, Кэбээйи улууһа. Кэбээйи ханнык этэй? Баҕадьа. Баҕадьа. Эй. Тутчах диэбит да. Анатолий Павлович Николаев дойдута да. Народный артыыс. Өр кэмҥэ Саха театрын дириэктэринэн үлэлээбит. Бу үрүҥ көмүс бүтэһигэ дии. Үрүҥ көмүс бүтэһигэ. Үрүҥ көмүс ылабыт тайдахпытына. Очо биэмитин туһана. Чere билин реклама барабыт хайыгыты этэҕит ту битер. Реклама кэннэ этэбит ту. Чere этехсун. Ох, Чэ кытаатын. Көмөн олох. Кэмин ту. Тутчах. Чere тутчах диэн. Түргэнник этиң. Реклама. Чэ доҕоттор, уолаттарбыт арыйда өр толкуйдаар гыннылар, рекламаҕа барабыт син биир, онуттан реклама кэнниттэн көрсүөхпүт. Реклама барыахпыт эрэ иннинэ биһиэхэ Алексей Борисов уонна Никита Аянитов. Дьэ саха балыктар хахылыы ааттарыгар арыйдааны ыарырҕаттылар дуу хайдах дуу нельма балык сахалыыта туох диэни диэҥҥэ кинилэр оттон туох дьиҥҥэ кэлгити буолаттар. Хүбэлэһэн хүбэлэһэн. Быраҥаатта сыалыһар бил тутчах. Туох диэн бу быраҥааттаны бу нельма диэн балыгы хоту хотугу балык диэханыбын мен хөп. Хоту тоҕо тэрген бу студеннарга хоту табаарыстарым уолаттарым нельма диэччилэр. Хахылыга аттааччы охтара. Ол да буоллар быраҥаатта биһи бүлүөрүскэ балыктанар, сыалыһар эмиэ баар, бил эмиэ баар. Нельма диэн истэликпин. Ол иһин хүбэлэстибит уонна г диэн аатыбыт эппиппитин. Тутчах диэн да? Тутчах г. Тутчах. Тутчах диэни хаһан да истэликпин. Онно нельма диэн буолуон сөп диэн аныыбыт. Чэ, онон ыллыбыт уонна көрүөх хайын сөп ту сыыһа ду нельме балык сахалыыта туох диэн ааттанарый көрүөх хайын. Тутчах сөп молодецтар. Быраҥаатта диэн пеледь, сыалыһар диэн налим, Налим, налим. бил диэн таймень. Оттон Нельма диэн тууччах диэн чахчы күндү балык. Дьэ үчүгэй сыалаах. Хоту да? Хоту. Хоту балык. Дьахайда үчүгэй балык. Эп дьэ билигин күндү доҕоттор хотору халлааммыт сылыйыы балкоҥҥа тоҥ балыктаах, эттээх, хаһаастаах буоллаххына кытаатын салгыылаан хаалыы онон дьэ бөрөбүллэргэ хайаан да харайа охсун диэххэ наада. Чэ, Ото биһиги Алексейдаах Никитаны эҕэрдэлиибит, кинилэр үрүҥ көмүс мэтээли ыллылар. Үчүгэй бэтте. Аха. Дьэ, билигин кыһыл көмүс иһин киирсэбит. Это эһиэхэ биир көмөҕүт бар. Чэрэ кытаатыҥ эрэ. Хата кыдьа аны алҕас кыайан хаалаҥҥыт баҕар дии. Дьэ, Асыка биһиэхэ Тумарык сериал геройдара кыайбыттара. Кыһыл көмүһү да? Кыһыл көмүһү. Кинилэргэ киирсэр дьонноро көстө иликтэр өссө даҕаны. Баҕар эһи буолуо. Это финалга. Дьэ онон кытаатыҥ. Алексей Никита дьэ сэргээтилэр аҕан унарааһата киирсэргэ бэлэмнэр быһылаахтар. Ото күндү көрөөччүбүтүгэр санатабыт биһиги биэриибит чугас доҕоро Семен Андреевич Новгородов аатынан айар национальнай кинигэ кыһата. Кинигэ билии төрдө буоларын хаһан да умнумаҥ. Сөп. Дьэ онуттан түгэнэн туһанаммын өссө күндү көрөөччүлэрбин өскөтө эһиги өркөн өйгө кыттыахтын баарар буоллаххытына ити экраҥҥа көстөр электроннай почтаҕа баһаалыста бэйэҕит сайаапкаҕытын хаалларыҥ, ааккытын-суолгутун толору хоруйуҥ, түлүпүөҥҥүт нүөмэрин хаалларыҥ уонна тугунан дьарыктанаргытын, хантан төрүттээххитин аҕыйах тылынан суруйан ыытыҥ. Оччотугар биһиги редактордарбыт эһиэхэ эриэн тиийэхтэрэ уонна оттон өркөн өйгө үчүгэй бааты маннык саха телевидениетын студиятыгар кэлэн олоруоххут, эһигини чугас дьоҥҥут, доҕотторгут бары көрүөхтэрэ. Чэ, ини ийэн тураммыт этиэхтээхпин барытын эттим. Кыһыл көмүс мэтээлгэ киирдибит уолаттар болҕойобут. Дьэ. Дьэ. Манна экраҥҥа баһаалыста көрдөрүөххэйиҥ кыыллар. Мангуст баар эбит, утконос баар эбит, кошачий лемур баар эбит уонна муравьед. Бу кыыллар хаһан көрбүккүт туһу? Туох булла? Туох да. Утконос диэн билэбин. А? Утконос. Көрбүтүн ду? Ой, хатта. Аа. Сөп. Мультикка бааччы. Истэн билэҕит да чутугар телевизорга ин көрбүккүт болу. Билэн турар манна хака хиригэр хуох кыыллар харамайдар булактар эди. Сөп дьонун маннык диэн ыйыты. Бу үчүдү көрөн олорум. Уонна же Ыйытыкпыт маннык. Аан дойдуга соҕотох дьааттаах кыылы ааттааҥ. Ол эбэтэр млекопитающий диэннэртэн. Кини эрэ соҕотох дьааттаах эбит. Бу төрдүөннэртэн да? Бу төрдүөннэриттэн уонна уопсайынан. Ай дьааттаах. Холобур, ол бу моҕойдор эриэн үөнэр кыыллар буолтахтар булахтар эбит. Бу була млекопитающий үүтүнэн аһылыктана кыыллартан соҕотох бу эрэ кыыл дьааттаах эбит. Дьону эһи таайыахтааххыт. Мангуст, утконос, кошачий лемур, муравьед. Утконос уонна муравьед буолбатахтар. Тоҕо ньыҥанаатын? Дианатын. Дианатын да. Біз итин херкепетедахпитина өркөн кыһыл көмүс медалин дьоробут. Төрүн көмүс бар. Төрүн көмүс. Чэрэ. Утконос диэн Австралияҕа баар диэн үөрэппиппит география уруктарыгар. Мадара утконос муравьед Муравьед тиһэн олорор. Кем эбитин лааһы эбитти. Муравьедтен ханнара мультика Биир көмөлөөххүт арба бүтэһик. Утконос. Атын мен эми билерим утконос эрэ диэн. Кыылы билэбин. Начо көрүҥнэхтэ көр. Ээ хайдаабын. А так мангуст диэн ытырда холобур ытара. Токуйдан көрөккөр бу Холобур, мангус диэн сиэмэх кыыл быһалаах сирэйиттэн хараҕыттан көрдөххө. Туора кутуйахтары бултаһар баа эрэйдээх. Кыры саһыл туох бииһин уһа быһалаах. Онтон кошачий лемур диэн бу отунан маһынан аһылыктара буолуо да? Көрөн истим. Киниэ бизээнэ бииһин уһа быһалаах сирэйиттэн көрдөххө. Хайдахт. Кошачий лемур быһалаах. Муравьед диэн Хайдах кыылый? Ата буту анаа меня иһэҕинэн хааскатын бу кыыл. Туна хыыр эбит ол. Кымдастарынан агыр. Кымдастарынан. Кымдахы суйсан хаһар болу да. Кини Ханнары жаттана мультика баар ди бу муравьед били онна қара лэппилээх. утконос туунан ахыры онна кини туунан Жаттаах ботах. Минут. Сэрэ. Кеме бүтүн лаккача. Көмөҕүтүн Биоһун ылаҕыт. биоһун. Биэһин биэһин диэн биһиги устудьуоннарбыт бүтэһик көмөлөрүн туһанар буоллулар. Кинилэр билигин кыһыл көмүскэ сылдьаллар доҕоттор. Онон дьэ үрдээх үчүгэй көрдөрүүлээхтэр. Компьютербит баһаалыста икки сыыһа хоруйу туорат. Ханнык хаалар эбит? Утконос хаалла уонна кошачий лемур хаалла. Утконос дьааттаахта. Атын бу хайдах дьааттаах буолуой? Кини тугунан дьааттарга дай? От утконос тугунан табытар. Тас көрүҥүнүн көрүмэрий. Атын хайда эрэ эйэҕэс баайа көрүҥнээхтик бу. Кошачий лемур. Иһэ хайдаҕа ол буоллаҕа дии. Антан бу тугун эмиэ эйэҕэс баайа көрүҥнээхпит? Буду. Утконуһун. Эйэҕэс баайа О, көрүҥнээх мин онно. кошачий дии олорум. Эн кошачий лемур дьааттаах тиһэнигин. Э минутка нос тиһэнигин. Оччоҕо юути икки пиэловт. Чэ утконос тиэх. Оһох. Атын манна биһи билэрбит ох буолна билигин этэргэ дылы Отон бар кыһыл көмүс мэтээл ыйытыктары мандык буолааччылар хэппэ улахан логика эн хуох хэппэ эскүтээн билэҕин эбэтэр хуох диэбит. Тоҕо билэрбит буллаачы холор көмөбүтүн ыллыбыт. Быдьыкка. Уткунус бэйин Австралияҕа баар харамай диэн өрөппүттэрэ эрээри дьаттаах түүтүөдөөхпүн эбит. Уткунус Дьаххачамын уткунус дьиҥ. Аты Үрөҕүм этэн дьэ. Хо үрөҕүм малах. Бу кошачий лемур диэн баар били косурдук ыт таһаарарайым болу да. Да болот. Хыдар. Тере вот. Кошачий дехри. Уткунус дехпин. Мен блин кошачий дехпа сыыһа болар диэн хадара. Туми уткунус дедих. Ити ханаа хайдыгы татахан турар баат. Кулаччы утут. Тере. Манна интуиция эрэ хайын. Санаа хайдыһыыта буолла манна. Алексей Кошачий лемур диир. Никита утконос диир. Ону айта хап болар эбитий. Утконос диэххэ. Утконос диэххэ. Ыгын түүрэн түһэн гындалар. Тохто. Так чере? На, утконос диэхэним мин. Чэ, биримэт бүттэ. Бары хуа икки эрэ хоруй бар. Онтон талыахытын эрэ. Аха, дедим. Это хистахпытын бир үрүн кемүстэх хорой Аха. Аха. Аны хүдэх мөккөрдөх муньях кэнниттэн, сүбэлэһээн кэнниттэн утконос диибит. Билигин оттон этэргэ дылы нууччалыы эттэххэ удача. Да. Удачаҕа эрэ. Утконос диибит диир. Мен абыр эн бэйэҥ эрэ диэтиҥ быһылааппыт. Отон Табаарыһын олто диэбэт быһылаат. Эннин ыллахпыт деттон. Да? Хөбүлэстэ дьэ. Дьэ Диэн кэдиэтэ диэтэ. Ити кэннэ сыыстаххына хайдах буоларый? А, Никита. Буруй барыта яха буолар. Үрүн көмүс баар. Үрүн көмүстээхпит дьэ. Хайдар эһин кураанах өттүк харалаах бара буоллахпыт дьэ. Лии тутурдаах. Аттан сэ, бата бачча чүйдүк чугаһаан иһиҥит хитерде кыайан кэбиһиэтии буолла. Өссө чүгү Диэхэнигин да? Это утконос. Утконос, да, утконос ыллыбыт дьэ. Утконос диэн буолла. Утконос Бааса компьютер биттере. Бу ааттаммыт кыыллартан тере хайалара аан дойдуга соҕото дьааттаах кыыл буолар эбити. Эпипи курдук кыылларга эмиэ мөккүһэлэр ойохутуй млекопитающие диэн класс бар. Үүтүнэн аһылыктанар. Олорго этэбис эппэ. Онон жере утконос диэтилэр көрүөххэй. Утконос буолара. Ва, эпидин мытыня. Утконоспут дьааттаах эбит доҕоттор. Дьэ дьиктиэ көрдөхөт наһаа үчүгэй. Эйэҕэс баҕайы Эйэҕэс баҕайы наһаа үчүгэй. Сөп, чэрэ. Салгыы барабыт бу төрдүс ыйытыгы биэрэбит да доҕоттор. Аха. Бу маны биэриэххэй. Бэлэмҥит? Аата хайдах төрдүс дьэ. Тохто билин кыратык күүтүҥ. Бэхас кэллибит. Аха. Сөп, чэрэ. Иккис кыл. Устудьуоннаргыт буолбат да дии. Онон була хадar бу ыйытыы өссө иһиэхэ ордук чугас буолун сөп. Федор Михайлович Достоевскай «Преступление и наказание» диэн улуу айымньыта бар. Дьэ бу ромаҥҥа кэпсэнэринэн Родион Раскольниковы билэҕит батта дии. Родион Раскольников ханнык факультетка үөрэнэр сылдьыбытай? Философскай, юридическай, экономическай, медицинскэй. «Преступление и наказание» ромаҥҥа кэпсэнэринэн Родион Раскольников ханнык факультет үөрэнэ сылдьыбыт? Юридическайга это быһыыта бу роман онус кылааска ааҕыллар үөрэх программатыгар. Нуучча литературатын уруогар биһи аахпыппыт, ырыппыппыт. Ааҕан барытын. Ону өссө кини били үп-харчы тиийбэтиттэн ыктаран уурайар этэ үөрэҕиттэн. Өп уонна куһаан баат, от куһаан диэн буолуо да. Теория хайыыр, токуйдуур этэ батта. Кыттыһый. Өп били. Токуйду саныы атылырым. Право имеющий уонна твари дрожащие диэн дьону икки арааран баран били эмээхсини тиэн өлөрөн кэбиһэр этилэр. Юридическайга. Юридическай буолуо. Юридическай диигит. Философскай буолар этэ. Аатыгар да хайдары хурулла сылдьар. Юридическай. Преступление и наказание. Септянын биһи доҕотторбут юридическай диэтилэр. Онон билигин баһа компьютербит көрдөр сөп сыыһа ду. Родион Раскольников ханнык факультетка үүнэһдьиттэй? Юридическай, самый сөп. Билигин оттон кылгас рекламаға тохтобу кэннэ эмиэ көрсүөхпүт. Биһигинниин бииргэ буолуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит эһиги саха телевидениетигэр өркөн өй диэн билиини тургутар биэриини көрө олороҕут. Уоннаттан биһиэхэ устудьуоннар кытта олороллор Алексей Борисов уонна Никита Аянитов. Сөбдө «Преступление и наказание» диэн ромаҥҥа Родион Раскольников юридическай факультекка үөрэнэ сылдьыбыта диэн сөпкө хоруйдаатылар. Онон дьэ салгыы Кыһыл көмүс мэтээл хаһыс ыйытай? Үһүс ыйытыгар киирэбит. Онон бүгүн биһиэхэ олунньу 17 күнэ, онуоха маннык ыйытыы бар. Олунньу иккис күнэ ханнык буукуба күнэй? Бары билэбит. Ханнык олунньу буукуба. Олунньу иккис күнэ диэн биһи бары билэбит, это день сурка диэн, онноор Америкаларга оннук диэн өйдөбүл бар, киинэ бар, хеп да. Дьэ, олунньу иккис күнэ ханнык буукуба күнэ буоларый? А, О, Ять, Ы. Ханна буква диэн туора аан дойду бэлиэтэнэр күн диэн этэ. Аҕа эрин үрдүнэн. Ото Россияҕа. Э, Россияҕа да. Дьэрэн. Билим анна хыстахпытына ол букваны олонньу иккис күнүгэр куруук саныыр буолахпыт, а? Оннук буоллаа. Тайдахпытына даҕанаттан. Таман да билин тай баран арабын, мин билбэппин ата. Көмөлөрө бүппүтэ, онон дьэрэ билиин бэйэҕит төһө билэргитинэн. Кытаатыҥ. Да. Бу ять твердый знак. Ду? Оттон үгэс номох кэпсииринэн олунньу иккис күнүгэр Америкаҕа сурок диэн харамайдара били дьабараҕа майгынныыр харамайдаахтар ол күн таххар хороонутта. Ол иһин день сурка диэн ааттыыллар. Эп Оннук. Оттон бу буква Россияҕа бэлиэтэнэр. Ото бу буква була Россияҕа. Онтуох даҕаны Америка онно сыһыана суох. Антон Ото холобур туох буолуйта буолла? Америка эгин эбите буолла то манна олох латынны буквалар турар буолуттар Кириллица турар дьи бу. Бу А О Ы диэттэн барда хаҕыс дорҕооннордо. Арааһа бу ийэ букваҕа арааһа болҕомто уурбуттар эбитэ дуу. Баар хоруйан гыммыттар буолуо. Вот ол А буква күнэ, Б буква күнэ диэн 33 букваны барытын бэлиэтиир тахпытый. Туох эрэ өйдөбүллээҕэ буолуо, тыгыдьык 33 букваны кыдьык барытын бэлиэтээбэттэр буолуо. Туох эрэ туспа тохтааҕа буолуо. Тоҕо били туох эрэ операция ыы инникини абылаччыбыт. Оннук иһин өйдөбүллээҕэ дуу. Оттон манна кырдьык ити туох эрэ. Хо-хо, хайдах 33 күнү барытын бэлиэтээбэттэр. Оттон өйдөнөр бу. Ол иһин биир ханнык эрэ буква чопчу туох эрэ Болҕомто. Түбэлтэлээх болҕомто ууран хайаабыт болохторун хэптиэн. Холобур Эбэтэр ким Петр Первый ё букваны киллэрбитигин диэн этэллэр дии. Ол иһин бэлиэтиэхтэрин сөп этэ. Ё охт. Ону Ол арааһа бу хас этэй? Унаҕа сыллааххата да реформата э ким э хебеске сөйүспэт буоларыгар эми реформа революция ылаллар. кэннэ Михаиллар уларыталлар. Чэрэ? Чэ, типта. Бэм билэҕин. О, о бетер ыы диибин мен. Да. Били о диэн буллаҕына туох эрэ атын били өйдөбүллээх оттон операция ыы диye курдук. Ыы. Барытыгар келлер бут операция тоҕо операция ыы булбута киинэ бар дии. Операция ыы диэн нахте. Бар. Ол ыы диэн тугуй? Оттон Олор ыы оннук эмиэ Былыргы курдук эмиэ барыта ыы диэн этээш буолуохтар. революция иннинээҕи алпаабыты билэҕит? Ахаарыҥ Хуох Россия киинигэр. Билбит хо. Онно хайдах ханнык буквалар баалларын? Били торторбуттара. А. Ять. Онно ити курук революция хуруктарга даха курук твердый знак бар болар. О, бетер. Твердый знак. Твердый знак тиикта. Ять. Куруук оннук дии. Онтон Алексей мен мээни көннөрө ыйыттым. Ахаттын. Ол хайан соннук буола диэбэккин. Дьэ буола дии. Билебин. Били миин этем Били миин бутуйан хайырым буола дии. Ять таллан дии. Оттон ити этэбин дии. А, О, Ы билигин биһи туттар тахпыт күннэтэ. Нуччалыы да хоруйабыт, хахалыы да хоруйабыт. Кириллица буоллаҕа. Онтон ити түм курдук билигин ят диэни букваны аҕыйах эрэ тылга туттабыт, онтон революция иннигэр наһаа часто ити быраабылатын Бу маннаттан арыйда туох диэни бу Мин Отарай арай Алексей бу ять буолбатах буолду. Бу көннөрү күүһүрдүү бэлиэт. Күүһүрдүү туох туох диэн күүһүрдүү бэлиэ диэн сыһыаттым оттон холор мягкий знак и твердый знак диэн бар бэтте. Вот күүһүрдүү бэлиэти баҕар твердый знак болу. Вообще блин да эмиэ тутта дебит дичи. Подъезд диэҥэ холобур съезд диэн тылларга твердый знак. Онтон холобур өрөбөлүүссүйэ иннигэр быраабылатын билбит хуох гынан баран бу күүһүрдэр бэлиэни наһаа элбэхтик ревизор диэн тыл кэннигэ үксүн бүтэһигэр иҥин реформа иҥин диэҥэ ити былыргы ыраахтааҕы указтарын инаахтахха холобур интиникин көрдөххө баар булааччы. Ону арааһа билигин туттубат буоллахпыт ону үдүбүнньүк курдугунан эбит. Чэрэ онон туоха кэллигитий? Тимин билбэппин. Хайдах буолуо Отон чиэһинэтэн кыһыахха биһи билбэппит. Көннөрү хэрэйии быһыытынан. Сеп, ол иккис күнэ ханна буква күнэй? Чэ. Чэ. В. А? В. Харахпытын быһа хэмэн туран. В буква күнэ диинди битер В вариант диинди. Мин ы диибин. Э же мие. Эмиэ хана кайс кай кай. Чэрэ, аха, блин. Операция ы инде күтүбүт Эн ол операция ыны тоҕо аҕалаҕын? Ол Атын хевескай комедия ы буоллаҕа. дииллэр ди тоҕо эрэ. Одан диэтим. Операция А диэбитэхтэр ди, операция бу мягкий знак, твердый знак диэбитэхтэр ди. Ол паабытыгар да туора иһитимнээҕэ буолуо да. Булуо билбэппин ээ. Леонов Леоновтаах бирикиинэлэр. Чэрэ, онон? Операция Ы. Ы, ы диэххэ чэ. Ы диэри. Эн этэппитин онно. Үбүлэһэн баран. Ы диэн эппиэккэ Чэ, түргэн оҥосу этэ охсун уолта. Чэ, бүтэһик этиит. Чэрэ, эһиги. Ол иккис күнэ ханна буква күнэй? Чэрэ. Чэ, этэ. Эти, ы диэри. Эн эт. Мен да диэх маарла. Ы. Ы чэ, ы. Ы диитте. Мин ы диибин. Эн ы диибин. Алексей. Мин солдо мунаахсыйа олоробун. Сол да диир. Аха. Чэ, доҕоттор, этэ охсун. Ы. Ы диэн ылабыт Алексей. Чалан эриэх. Отон тугайын хаатар киһин аргуменнаабат операция ы диэ киинини көрбүтүн ону этэ олорор дьэ. Отон мин мин хин Мин мин тугу даҕаны эппэппин мин ы диибин. Очо ят диэххэ. Тоҕо Мин хайдах эрэ ят диэҥэ эрэнэ ханыыбын. диибитий? Эрэнэ ханыыбын да. Отто этэбин дии. Баҕар Революция иннигэр реформа буола илигинэ тутта сылдьыбыттара. Тоҕо тутталларын быраабылатын мин этэр кыаҕым суох. Билбэт билбэтим бэрт буоллаа дии. Ол гынан бу этэбин дии. Умнуллубут тыл букваны туттуллубат буолбутун харыстааннар. Холобур билигин Да. ити О, хөҕө мен миин диye хака букваларын иин диye хайа хатыыбыт Этэбин да, этэбин да, эн революционнина диигин дии куру ити туохта эпиэккэр. Баҕар революционнина буотаҕа буолуо дии. Мантыган баҕар былыр түүн былыргаттан баар ол онньуҥун икки күн ол 12 күнүгэр ыы букваны билэтиллэр, тугу билэтиллэр ол дии. Хөп хөпкө тэҕин. Аха. Ай минне революцияҕа эн тиренемери баҕар отой атыннык туойаллар ол дии. Тоҕо ыы күнү. О, тоҕо ыы А күнү ыыны диэн. ыыны тоҕо ылла да бэлиэтээн түһэн барыахтара. Тоҕо. Онтон тоҕо операция ыы диэбиттэр дии. Эн ол Тоҕо операция диэбиттэр ыы диэн Советскай Союз хаҕана хеттону сылларга уһуллубут киинэ буоллаҕа дии. Ол киинэ холобур ять буолбатах этэ диэн, например. Ол киинэ диэн эппэппин. Били туохтук Тоҕо эрэ диэх. ыы Ото буква. ять диэн сыалай хаһыат сурунаал баар. Да? Сеп, чэрэ. Чэрэ, ото Ханныгы келлигити? Г. Аха. Г. Г эппиэт. Ы. Бere, бутылан. Так, ол иккис күнэ ханна буква күнэ Ы буква күнэ. Ы буква күнэ ким болла да? Ы. Чэ, чэ, ы була, ы. Ы. Операция ыы диэтилэр. Дьэ билин чахчы ыы диир буолуо. Тоҕо ыы диэн ыы диэн хайдары били ыы диэн буолар бытта. Сөп. Дьэ ыы ыы диэн ыллыбыт уонна көрүөххэйин сөптөөх хоруй баҕалыста дьэрэ. Баҕалыста. Айдахай өрө күйдэр. Эппиһин бытты ыы диэн. Ыы самый сөп. Тоҕо ыы Чэ билбэтим ыы буква күнэ, олонньу иккис күнэ, хеппэ. Ата тоҕо операция ыы диэн киинэ. Отон эн көрбүт киһи эмиэ кэпсээт. Онно тоҕо ыы диэбиттэрий? Бүппөппүн өйдөөбөтөм. Да, ото вот. Чere Ылан бараннар операция ыы диэспиттэр дии тоҕора. Тон ону Гайдайтан ыйбыаххын Леонид Гайдайтан. Тоҕо операция ыы диэн буолбут. Отон операциялар табыллыбатах буллаа. Тугары били халыы бараллар батта. Ыскылаады халыы бараллар. Онтуктара кыайан табыллыбат батта. Хеп, онон буллаҕына операция табыллыбатах, онон операция ыы диэн хааллаҕай. Хепте. Сөп, тере. Элдэттэн аттаабатахта дыы. Салгыы баһалса кэлэр ыйытыыны баһалса көрдөрүҥ. Аха, ол курдук. Охо. Сөп, бу шампанское бүөтүн тутар бурбулуохана ааттаан. Скреп, түзле, мүзле, стоппер. Тутар дии. Били Били оннук оннук э били бар булухалаах дии. Оннук туһок дии. Ол ачыбат. Ону хаалаан бараннар максимум гыналар дии. Ону ону этэ. Хаҥа дьылга оттон аха хампаан арыйаллар, ону кө бүөтүн тутар бурубулуоха аата туоччан буолар. Бу барта француз тыллар дии. Вы уонна бу француз тыллар. Тюзле уонна мюзле диэн француз тыллар. Антарга хантан кэлбиле? Шампанское ким билэр. О, арга хантан кэлбит. Ким эрэ аллаҕа булласта. Ким эрэ аллан апсаттаҕа дии. Баһаалыста студияттан тахан барыҥ эрэ. Туора дьоннор. Чэрэ, түргэн оҥостук. Реклама тохтобул кэннэ оонньуубутун салгыахпыт. Биһигини бииргэ буолуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги өркөн өй биэриини көрө олоробут. Онуттан реклама барыахпыт эрэннинэ биһиги кыһыл көмүс мэтээл төрдүс ыйтыгын ыйыппыппыт. Онуоха биһиэхэ Алексей Борисов уонна Никита Айнитов устудьуоннар кытта олороллор. Онуттан манна студияҕа туора дьон баарынан сибээстээн мин уолаттары туоратарбар тиийдим. Онон букайен бырастыы гыныҥ, кыыһырымаҥ, баалаамаҥ, барыта чиэһинэй буолуохтаах. Онон мин Алексейда Никитаҕа үрүҥ көмүс мэтээлгитин туттарабын. Үрүҥ көмүс мэтээл. Үрүҥ үчүгэй мэтээл буолаттар. Чэ кэлиҥ. Инник мэһэйдэспэт буоллуннар дьоннор. Эптэрэ Алексей кытаат эптэ молодец үөрэхтэр кытаат. Эйин өссө наһаа үчүгдүк тойуктуур ыллыы диэтилэр. Эптэ. Оны тойуктатыахпын баҕарбытым даҕаны. Никита Миранда. Бу бу Алексей этэ. Никита была молодец, эмиэ биһиги телевидениебитэ хотору көстүөҕэ, дьэ үчүгэй баҕайы оҕолор оһуохайдарын ыытарын мин истибитим. Сөп. Чэ, оттон иккиэҥҥитигэр биир кинигэни бэлэхтиэххэ. Алампаны оттон үөрэтэргит ахан буолуо. Эп онон классиканы санаам салбырҕаһа диэни эһиэхэ туттарабын. Эп онон баҕар кыһыл көмүс мэтээли ылыаххыт эбитэ буолуо. Онуттан кыайан чем доҕотторгут мэһэйдээн кэбистилэр. Киэҥ көбүстээх буолуохха наада. Вот, онон кытаатыҥ. Өссө даҕаны үчүгэйдик билимнэн кэлээриҥ. Буну то оонньуу быраабылатын өйдөөтүгүт. Манна барыта чиэһинэй буолуохтаах. Онуттан доҕоттор маннык группа поддержки диэн көмөлөһөөччүлэр игин олох туруохтаахтар. Онуттан оонньуубут эһиги эһи буругу буолбатах. Үчүгэй хэп, үчүгэй бат ити бүтэһик ыйытыкка ити туора киһи киирэн хаалан онно мин туохтаатым. Онон кытаатыҥ үөрэхтэ ситиилэ баҕарабын. Маладьыастар. Өссө көрсүөхпүт. Өссө сүдү билимнэнэрин. Эппэ. Кытаатыҥ. Чэ, этэҥҥэ. Дьэ, онон доҕото биһиги иккис кыттааччыларбытын үөрэ-көтө көрсөбүт, баһаалыста. Дьэ, ол курдук биһиэхэ эмиэ устудьуоннар кэллилэр. Сөпчэрэ баһаалыста оҕолор киириҥ. Ол курдук миэхэ эппиттэрэ кимнээх кытталлар диэн, баһаалыста. Үтүө күнүнэн. Аха, үтүө күнүнэн. Аха. Ольга Ильинова, да? Аха. Аха. Уонна Петр Герасимов. Аха. Тарас Гаврильевич Десяткин аатынан промышленнай техникум бастыгы курсун устудьоннара, да? Аха, Ольга Ньурба улууһуттан сылдьар, Петр Бүлүү улууһуттан. Аха. Чэ үчүгэй, оонньуу быраабылытын билэҕит, 15 ыйытыкка хоруйдуугут, онно сөпкө барытын хоруйдаатаххытына кыһыл көмүс мэтээли ылаҕыт. Эбит олох кыранан ити уолаттар кыһыл көмүс мэтээли ылбатылар, ону да ылыахтарын сөп этэ дьиҥэр. Эп да. Теми санаабар аныгыскыга баҕар манна эмиэ биһиги туохтуохпут редактордар буоламмыт бары сүбэлэһиэхпит. Баҕар ити оҕолорбутун төнүннэрин аҕалан баран кыһыл көмүс мэтээлтэ хаҥалыттан толкуйдаан баар халгы кытыннарыппытын сөп. Хэп да күндү көрөөччүлэрбит наһаа хомойумаҥ. Тойтер мин эмиэ кыайыылаахтарга эмиэ баҕарабын. Ол гынан баран барыта арылхайдык көстө турар буолуохтаах дии. Онон биһиги өссө толкуйдуохпут. Уонна биэс ыйытыгы кыһыл көмүскэ өссө толкуйдаан бараммыт ити Алексей Борисовы уонна Никита Аянитовы баҕар ыҥырыахпыт. Сөп. Чиннигэн тураммыт биһи бу оҕолорбутун кытта билистибит. Онон оонньуубут хаҕаланар. Бронза мэтээл бастакы ыйытыктара. Ольга Ленова уонна Петр Герасимов кытталлар. Чэрэ бронза мэтээлгэ маннык. Ну, погоди, ойуулукка. Вопрос көстүү. Ага, көстүөҕэ өтөрө аһынар. Ну, погоди, ойуулукка. Ойуулук диэн мультфильм. Билэр эбиккитчи. Вот, дьэрэ мультиги билигин сахалыы наһаа үчүгэй ойуулук диэн ааттыыллар. Ну, погоди, ойуулукка сүрүн геройдар туохтарый? Куоска кутуйах, бөрө куобах, кабан сурикат, саһыл кус. Бөрө куобах. Бөрө уонна куобах. Бөрө уонна куобах. Сөп. Онон биһик бөрө уонна куобах диэни ылабыт уонна көрүөххэйиҥ. Сөп ту сыыһа дуу? Молодецтар, эҕэрдэ. Аха, сөп. Салгыы барабыт иккис ыйытыкка. Ми ханнык нота кэннэ кэлэрий? Дэрэ музыка ким сыһыннааҕай? Ми ханнык нота кэннэ кэлэрий? До, фа, си, ре. Уопсайа сэттэ нота бар, онтон дьэрэ ми нота ханнык нота кэннэ кэлэрий? До, ре, ми, фа, соль, си. Ре, го. Г. Ответ. Эппиэт Г. Аха, ол эбэтэр ханнык нотатын аатаҥ эрэ? Ре. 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 Ре кэнниттэн ми кэлэр дииллэр. Көрүөххэйиҥ, сөп сыыһа дуо? Ре самый сөп сөп Үһүс ыйытыкка Россия былааҕа хас өҥнөөҕүй? Биир, икки, үс, биэс. Россия былааҕа хас Россия өҥнөөҕүй? былааҕа үс өҥнөөх. Эппиэт. Үс өҥнөөхтөр Россия былааҕа. Аха. Үчүгэй болҕойон ааҕыҥ эрэ. Россия былааҕа хас өҥнөөҕүй? Биир, икки, үс, биэс. Үс өҥнөөх. Кыһыл, халлаан күөх, Петр. маҕан. Маҕан. Кыһыл, халлаан күөх, маҕан. Чэрэ көрүөххэйиҥ баһаалыста сөптөөх хоруйу. Бу Россия былааха сөҥнөөҕө диэнгэ саамай сөбөтө үс ситиэһигини дьээбилии хатаатым. Аха, сөп. Буккуйа хатаатым диэххэ. Төрдүс ыйытыкка киирэбит түргэн оҥостук. Кытайдар ордук туохха сүгүрүйэллэрий? Ыт, кырыыса, луо, эбисийээнэ. Барыларын билэттиигит бу туохтарын? Ло диэн. Ло диэн. Ло диэн тугуй? Ло диэн дракон диэн. Хахалыыта ло диэн. Сиэптэрэ. Кытайдар сүгүрүйэллэрий. Ло дракоҥҥа. Кого-то. Эбисиэнэ кого-то. Кырыса буолта. Сэрэ Ольга уонна Петр ханныгы тохтотугуй? Ло диэҥҥэ. Ло диэҥҥэ, ол эбэтэр дракон диэн ханныгыт. Ло диэни көрөбүт, кытайдар ордук туохха сүгүрүйэллэр эбиттэрий? Молодецтар, кэбэрдигит. Бэһис ыйытыкка киирэбит. Лепесток диэн сахалыыта тугуй? Силис, умнас, эминньэх, сэбирдэх. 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 Лепесток диэн сахалыыта туох диэний? Сэбирдэх. Сэбирдэх. Эһиэхэ икки көмөлөөххүт санатабын. Аха, тирэх көмө диэн баар. Оло билбэт буоллаххына, эбэтэр биэһин биэһин диэн. Сөпчэрэ лепесток диэн сахалыыта туох дьиэний? Сэбирдэх. Сэбирдэх. Петр? Сэбирдэх. Хэбирдэх. Сэбирдэх диэн ыллыбыт. Компьютербит баһаалыста. Сэбирдэх тиийбаттайы. Аха, сэбирдэх. Аха. Сэбирдэх диэтилэр. Көрүөххэ сөп сыыһа дуо. Лепесток диэн сахалыыта туох диэний? Сахалыыта эминньэх диэн. Сэбирдэх диэн листок диэн. Ото бу лепесток диэн. А? Силис диэн корень, умнас диэн ствол. Ствол. Аха. Ол именно эһиэхэ көмө баар диэн этэ сатаабытым. Эһэ туһана да сатаабатаххыт. Сөп, онон чаһан аҕатын түһэримэҥ. Бүгүн кэлэн наһаа үчүгэй телевидениеҕа көһүннүгүт, дьоҥҥут бараһыны көрбүттэр олы биир металл ылбатыгыт. Манна хөпкө хоруйдаабыт эбитэ боллар бронза металл ылыытыгыт. А? Эһи буккуйан кэбистик буолаахта ханаҕаты лепесток кини листок кини кытта буккуйдуут буолаах. Эминньэҕи талаары гыммытын да. Ага. Хандара. Сев Ольга уонна Петр улахан аатын түһэримэҥ. Булааччы. Хеп да булааччы. Онон онно дьон маҥнайгы ыйытыктан барааччылар. Ону улахан арҕааман хеп да хепке хаһы түөрдү хепке питээтигич. Хеп да. Оны аныгыскы өссө бэлэмнэнэн аа инник эбит. Бүгүн эһиги бу студияны дьэ үчүгэйдик этэги ылы билсистигит, аа манна киһи долгуйбат эбит, сырдык баҕайы наһаа үчүгэй эбит, аныгыскы олох үчүгэйдик кэлиэхпит диэн билимнэҥ өссө оххут оҥосто кэлээрин. Хеп да. Дьэ кэлиҥ баһаалыста оҕолорбутугар биһиги кинигэтэ бэлэхтиэххэ. Сэ металл хомойуох эйин туттарбаппын. Ангелина Шадринова Суоһааны диэн наһаа үчүгэй поэтесса уонна отоһуруйааччы. Кини билигин бу поэзия буолбакка прозата бар бу. Сирэй уонна күлүк диэн. Аха, бу кинигэтин эһиэхэ бэлэх уунабыт. Ангелина Шадрина Суоһааны биһиги Саха радиобыт суруналыыһа буолар. Петр наһаа хомойдун да Петр. Вот да. Сәпчэ баты куруманы күлэ үөрәйдиң. Уона та кэлээрин хайаан даҕаны өссө манна кытта. Эп Чэ, атаарабын эһигини. Махтал. Махтал. Чэ, доҕоттор, бүгүн мин дьону атаарарта холо булмаары гынным диэби курдук. Үһүс кыттааччылары көрсөхүтүн баҕараат да. Э, баҕараат да. Сәпчэнэн баһалса киириҥ күндү кыттааччыларбыт. Дьэрэ тый биһиэхэ Аха. Оттон саха телевидениетэ биир саамай үчүгэй бырайыага диэн биһиги көрөөччүлэрбит олуһун диэн күүтэн кэтэһэн көрөр сериаллара буолаллар, сахалыы сериаллар. Сөп, онон сотору кэминэ эмиэ сахалыы сериал таххаары турар. Ол эрэннинэ оттон биһиги оттон бу ааспыт нэдиэлэҕэ быстыбат ситим диэн сүрдээх үчүгэй сериалы көрөн бүтэрбиппит. Бу сериал сүрүн оруолларын кыттыылаахтара Туяра Федорова уонна Майя Охлопкова. Наһаа үчүгэй сериал буолла. Аха. Онтон бу сериал туһунан кырдык хайатахха сценария биһиэхэ ким этэги? Октябрина. Аха. Октябрина Шестакова. О, сөп. Ото режиссер Иван Никифоров. Аха, вот, эдэр уол оҕо. Наһаа үчүгэй. Чэ, киинэ бүтэн хаалла сериалгыт. Хайдары туохут эрэ тиийбэт курдук булан хаалла да. Аха. Өссө даҕаны бу киэһэ ахсын дьон барыта күүтэллэр ахан. Хэп да онуттан сотору кэминэн эмиэ бу сериал эмиэ барытын сериятын барытын ханна эрэ оттон ситимҥэ угаллара буолуо. Интернет хайыы укпуттара диэ. Сөп дьонон көрбөтөх буоллахына көрүөххүтүн сөп. Сөп дьонон ханатабыт биһиэхэ Туяра Федорова уонна Майя Холокова кытталлар. Онон кыргыттар бэлэмҥит? Бэлэмҥит. Чэ. Чэрэ оонньуу быраабылатын билэҕин? Билэҕит. Сөп. Ким эһигини оттон баран кыттын диэтилэр дии бэйэҕит баҕа өттүгүнэн кэллигит дуо? Олу бэйэҕит баҕа өттүгүнэн кэллигит диэ. Чэ, наһаа үчүгэй. Чэ, бастакы ыйытыкпыты маннык, ол курдук чэ, бары бэлэммит, быраабылатын билэҕит, уопсай 15 ыйытыкка хоруйдуугут, уонаттан дьэрэ оонньуубутун саҕалыыбыт. Бронза мэтээл бастакы ыйытыга. Дьэрэ таба оҕотун туох диэн ааттыылларый? Таба оҕотун туох диэн ааттыылларый? Аха, туртас, Ньирэй, тугут, торбос. Тосиди? Тугут. Аха. Маайы сөбүлэһэҕин? Мм. Сөп. Микрофон хуоҕа онон баһаасы микрофонна ылыҥ. Уонаттан биһиги быһа эфиргэ үлэлиибит күндү көрөөччүбүт иннигинэн бары барыта буолар диэби курдук. Ким микрофону үлээбэти баһаас этиҥ эрэ? Аха, иккиэҥҥитигэр туттуһар үһүгүт хэп Аха, хэп. Чэ, салгыы икки сыйдыкка барабыт. Ким дүҥүрдэнэрий? Отоһут, ойуун, таба оҕотун туос дииллэр диэҥэ тугут тиэтигит батта Тугут тугут баҕаса тиэтибит. көрдөрүҥ сөптөөх хоруйу. Доҕотунум манна буккуллаары гынным дии. Пожалуйста. Көстүбэтэ то көстүөҕэ дии. Арааһата. Ким дүҥүрдэнэрий? Сеп отоһут, ойуун, көрбүөччү, алгысчыт. Ойуун. Ойуун. Сеп ойуун диэн ылабыт, уонна көрүөх хайын. Сөп тусыыһа дуу. Сөп. Ханнык сибэкки лууктан үүнэрий? Току-току ньээм-ньээм, ньургуһун, сардаана, таҥара кийиитэ. Таҥара кийиитэ. Таҥара кийиитэ. Таҥара кийиитэ. Таҥара ки... А? Точно буотах, ньургуһун точно буотах. Сардаана хэбэкки бэйэтэ Таҥара туспа. кийиитэ диэн хайдах эбэккиин? Таҥара кийиитэ диэн оннук туох. Хуа, лууктан диэн ол эһэ хайдах өйдүүгүтүй? Маннык А, Луковицаттан диэн. Луковицаттан Да. А, луковичная чо хардаана хэбэкки буоллаҕа. Хардаан. Аха. Сөп. А, оннук диэн аха. Лук сардаана хэбэкки буолар. Луковичная. Сардаана сибэкки. Сөптөрө сардаана сибэккини баһаалса компьютербит көрдөр, сөп сыыһа дуу. Баһаалса. Ханнык сибэкки лууктан үүнэрий сардаана сибэкки дииллэр көрүөххэйиҥ. Сөп, молодецтар. Сөп түрө. Аха. Ыраахтааҕы Бүөтүр Первэй ханнык харчыга ойууламмытый? Биир мөһөөхтөөх, биэс мөһөөхтөөх, биир тыһыынчалаах, биэс тыһыынчалаах. Сэрэ. Ыраахтааҕы Бүөтүр Первэй ханнык харчыга ойууламмытый? Онуоха дьэрэ Петр Первый бытта. Аха. Ой, бу дьиэ Мухтар миэ маннык көстүбэт. Эһиэхэ көстүбэт да? Тура эрэ били маннык тугар. Бу дьэ көһүннэ. Аа. Чэрэ. Биир мөһөх. Тохто. Биир мөһөх кубулу. Токуйдуха тохто. Тохто. Биир мөһөх. Оо. Эби тыһынча. Тохто. Бу дьиэ мин өссө олох били наличканнан тутта үөрэммэтэх буолуо умна быһыытыйбыппытчы. Сөптөрө ханна күпүүрэ хабаарый? Петр Первый. Хараабылын таһыгар турара баары харахпар. Тохто, ону ханнык туох этиний? Аха. Ну, ханнык хаччы этиний? Оо, тохтор. Олох күйдүөмээрин Биир мөһөөх буолла маны сырдык кыра туохчи. Сөп ханатыр тэһиэхэ көмө бар. Оттолок сатахына. Тирэх көмө уонна биэһин биэһин диэн. Олох туһана иликкит. Тирэх көмө бүтүн лабытта. Тирэх көмө сыстахпытына даҕаны иһин биир бары булахпыт дальше. Оттон ону өссө ыйытыларга өссө ыараан барыахтара дии. Оттон бу аны аны билбэккэ ону сыыһа эппиэттээн бараммыт аны туора алахпыт дии араас. Ото оҕолор бардылар диэн Аха, курдук эмиэ оннук курдук, барыахтаах оннук. Наһаа хомолтолоох. Наһаа хомолтолоох. Да. Отулей Олоро түһүөххэ дии. Отулей дебин же тирэх көмөн ылыахха диэмин мин олох точно диэмин бу. Ылыахха чимин эдьиийбин истэбин. Сөп. Аха, сөп диэрэ. Аха, онон эһиги то сериал түмүгэр эдьиийдии балысыбынан хаалбытта. Оннук этэ Оннук быстыбат ситим. Чэ, Тирэх көмөнү. Тирэх көмөнү ылабыт. Биир көмөлөрүн туһанар буоллар тирэх көмөнү, право на ошибку диини. Уонна ханнык тиһаныгыты оҕолор кыргыттар Мин хан тоҕо эрэ биир мөһөх диибит. эн биир мөһөх тиһаныгыт. Очоон нуку тохтугутта. О мин бес. О, хин биир тирэхпити ылабыт. Ото ыллыгыт, огын баран хин биир биире тиэхтааххыт. Мин Сөп бес. тусыыһа ду. Мин ханаабар. Чэрэ ханнык Мин мөһөх. Мөһөх. Сөп туяра эн? Ото чэ биир биир. Сөпкө дэтин сыа дэтин биир ааһаҕыт. Онон чэ биир мөһөх кини ыллыбыт. Сөп биир мөһөх кини ыллыбыт уонна көрүөххэ ыраахтааҕы Бүөтүр Первый ханнык харчыга ойууламмытый? Иттэрэ биир мөһөх диэтилэр. Биэс мөһөх. Мин биэс мөһөх сири гыммытым ээ. Сөп дьэ биир мөһөхкө большой театр бар. Дьэ биэс мөһөхкө буоллаана. Бу бу турар бу. Бу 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 Архангельскай куорат. Биэс мөһөх диэми хайдар ханаабытым дааны. Эсеми хороҕо манна куораттан кытары ыйтааччыбын. Биэһин хоккобай ханнык куораты? Санкт-Петербург. Биир мөһөхтөөх Москва, это ол Большой театр буллаҕына. Сөп, оттон биир тыһыынчалаах Ярославль, биэс тыһыынчалаах Хабаровск. Эпте. Чечи курдук. Инде диэн тураммыт биһиги бронза металлбит бэһис ыйытыгар кэллибит. Чэ манна хөпкө хоруйдаатаххытына бүтэһик көмөҕүтүн туһаннаххытына хайаан да бронза металли ылаҕыт. Чэрэ Дьокуускай куоракка Лена диэн ааттаах туох суоҕуй? Туох суоҕуй да? Гостиница, бассейн, турфлот, кинотеатр. Туох уох, бассейн хоқ. Гостиница бар, Лена гостиница бар, турфлот бар, кинотеатр Лена бар. Бассейн Лена хоқ. Бассейн диэн да? Сөпчө бассейн диэни ылабыт уонна көрүөххэ yeni чөдүк ыксаабатыгыт да хоруйбутугар онон Дьокуускай куоракка Лена диэн ааттаах бассейн суох диэтилэр көрүөххэйиҥ хайдах оннук Долгун бар, чолбон бар, самородок бар. Лена диэн хада биэрбэтэх булуоттар таһаамай ытыктыыр өрүспүт аатын бассейнга. Эче. Вот да. Чэ, чэ, бассейн, бассейнга суох. Ол гынан үчүгэй идея батта. Холо бассейнга киибиирин сөбүт. Ата ти хаңа бассейн аһыллан эрэр батта. Сөп. Аха, баһалыста Майяга микрофону берер, эн микрофонун эйени үлелиир. Сөп да. Сөп. Чэ, эҕэрдэлиибин ол курдук боронса металли ыллыгыт кыргытта. Дьэ, үчүгэй, үчүгэй, үчүгэй. Өссө биир көмөҕөт баар батта. Биэһин, биэһин диэҥҥит. Чэ, инньэ диэн тураммыт үрүҥ көмүс мэтээлгэ киирэбит. Үрүҥ көмүс мэтээл орто ыйытыктар аҕаланнар. Саха тыйаатырын бастакы дириэктэрэ кимий? Платон Алексеевич Ойуунускай, Василий Васильевич Никифоров, Күлүмнүүр, Дмитрий Конович Сивцев Суорун Моллоон, Анемподист Иванович Сафронов Алампа. Саха тыйаатырын бастакы дириэктэрэ кимий? Так, бастакы Ойуунускай буолбата. Буоллах. Манна били сахабыт үнүстүүтүн устудьуоннара олох НДПК билиэхтэрэ эбитэ буолуо. Оттон тахта Ойуунускай диэн ааттаах дии. Ойуунускай аатынан Саха театра диэн дибит да. Ойуунускай аатынан да. Ойуунускай аатынан Саха театра диэн дии. Кини 38 сыллаахха 38 сыллаахха репрессиянан өлбүтэ дибит да. Тоҕо театр буланы урут уруккаттан бар уже блин сүүс хаһыс эрэ сезона ди. Сүүс сүүс бэһис дуу хаһыс эрэ сезона ээ уже диэбит курдук. Бу Анатолий Иванович Сафронов Сафронов суруйааччы, Сивцев эмиэ суруйааччы, Ойуунскай эмиэ суруйааччы, Күлүмнүү Никифоров буоллаҕына Күлүмнүүр эмиэ суруйааччы дии. Саха тыйаатырын бастакы дириэктэрэ кимий? Оттон да Ойуунускай диэн ити Ойуунускай буоллаҕына туох били Кини аатынан театр буолла дии? Аха, кини аатынан. Ону булана дирек бастакы директоры дии. Сивцев точно буолбатаҕа. Уолааҕа этэ да. Тоқтар бе. Ким бе Эти эти били Саха театрын һырыттахха били хартыыналарга били хаартыскалар бааллар батта. Онно буоллаҕына. Ким эрэ баар, ким эрэ турар этэ. Мин биттер ачуутум саха театрыгар. Онно Чэрэ. Билиэхтээх Влади, бастакы директор кимин? Саха театрын бастакы директора. Чэрэ. Кыгыттар. Олох. Өссө биир көмөлөөхпүт эбэтэр хоруйдаах булахына этэн кэбиһиҥ. Санатабыт биһиэхэ быстыбат ситим сериал артыыстара Туяра Федорова уонна Майя Хлопкова кытталар оллор. Чэрэ кинилэргэ ыйытыктара Саха театрын бастакы директора кимий? Чэрэ. Кыһыл көмүс боппуруога дидиин биһиэхэ. Никифоров. Атын биэһэн биэһэн диэн ылаба. Тохтору. Тохтол тохтубутта. Бээ. Ким мин ханаабар Никифоров күлүмнүү быһылааҕа ду. Никифоров быһылааҕа. Күлүмнүүр. Чэрэ. Майя Туяра кытаатыҥ. Эн Никифоров дианыында. Күлүмнүүр дьаһанын. Эбэтэр биир көмөлөөххүт, эбэтэр сэрэ этахсың. Чэ. Эһиги хоруйгут? Никифоров диэн. Утуйан бараары Ылабыт да чэ, биһэн биһэн. Ото мин точно олох билбэппин эбит. Сөп, онон эһиги оччону бүтэһик көмөҕүтүн туһанаҕыт. А бүтэһик көмөҕүтүн туһанын билбэт буоллахыт да, ол курдук биэһэн биэһэн диэни компьютербит баһаалыста икки сыыһа хоруйу туоратан кэбис. Саха театрын бастакы дириэктэрэ кимий? Ойуунускай хаалла уонна Сафронов хаалла. Эн була Марын Никифоров Никифоров диэбитим дии, онтукун барша даҕаны көмөҕүт дьэ көмөлөстө. Ойуунускай уонна Сафронов хаалан хааллылар да. Чэрэ, түпкэ оҥостук. Оттон Ойуунускай Оонньуу биэрии бүтэр олох аҕай мүтэ хаала онон ыксаан. Сафронов. Дьэ билигин халгыы кэлэн кэлэр нэдиэлэҕэ кытта кэлэр эбиккит туһуоҕа бит ол дьылҕаат быһаарыллар. Кытаатыҥ чэ. Ойуунускай Дьонум көрө олороннор дьон хайда билбэт диэбитэ. Чэ, чэрэ? Туяра Майя. Сафронов. Сафронов. Сафронов диэн ханаат. Сафронов диэн ыллыбыт. Ылыахха. Ылыахха. Чэ, ыллыбыт. Бүттэ, компьютербит ыллым диэтэ. Аха. Ыксаттыбыт, ыксат ыксаттыбыт быһалаах. Да буоллар, то бырастыы гына, бириэмэ кыдьык бүтэрэ тиийэн кэллэ. То эһи манна толкуйдаан итэхпин, чаай быһа толкуйдуох буолла баҕар. Сөп, тонотто манна өскөн билэҕин дуһуох туйен. Сөп сыыһа да була хомойумаҥ, оонньуу ата оонньуу. Сөп да, онон Саха театрын бастакы директора кимий диэни инникитин олох иҥнибэккэ билэр буолуҥ. Сөп да. Инне диэн тураммыт сөптөөх хоруйу көрдөрүҥ баҕалыста. Самый сөп. Платон Алексеевич Ойуунускай аатынан Саха драматическай театрын бастакы директора Анемподист Иванович Сафронов Алампа буолар. Маны бар хааска бар була көдөрүөхүтүн сөп. Хөп, онуттан 1926 сыллаахха кини директорынан ананар. Отен ити эттин сүүстэн таққа қасырығылар ол. Ити кэнники кинилер Василий Васильевич Никифоров күлүмнүүр айымньытынан спектакль туруорбуттара көстөн кэлбит. Онно кинилэр оттон театр быытын, тэрилтэ быытынан буотах булахтар ити. Студия, кругок диэбит курдук. Ото була уло тэрилтэ директоры официальный. Онон дьэ күндү көрөөччүлэрбит бу бириэмэҕэ өркүнэй оонньуубут түмүктэннэ, санаатын түһэримэҥ, барыта этэҥҥэ, кэрэ, онуттан үүммүт өрөбүллэри бэрт сэргэхтик атаараргытыгар баҕарабыт. Болҕомтоҕо махтанабыт, көрсүөххэ диэри.